Ratho lü Jisu Khrista za lü no neko metüko külü si ove. Küzü sü u Kümünüpü dzü küdo pü, küza sü ni se küba uco ta lizo. Rüpü lü rhü küba, uko süci sü püsü küza sü ni sa ba. Corinthian ko kürao chapter 2 verse 14 lü po kütsü, Kümüsa rüpü ne kümomi, rüpü dzüko se rü, mu mha phrücho küzo shi se rü kütsü uko süsü ngoyi. Thüma hi thiza pü küba natural man hihi no rüpü mhase, rüpü mhaphrü, rüpü do, pü küku hiko hi se yo mo kütsü uko süsü ngo ba. Vo Ketholeshü lü Nicodemus tsü pü krütami pü zo shi münu küsa kütsü rüpü ju se mo ba kütsü bi kütsü kro pü tayo. Eli uko Corinthian ko künao chapter 5 verse 17 lü se kütsü bie no thüma kühopü rüpü ceco ba küta, Jisu Khrista süsü se küta mülü küta mi sü thüma küsa pü thite. Mha küvüko dite, hey, metüko küsa de, si küba, ulü thi küsa pü no ba küta, nyepo küsa pü ngo ta, thüzho küsa pü khrikhro ba ta, si kütsü na no, rüpü mhase süsü ulü ta küta, uko süsü se yo. Rüpü pono uzü ta de, sizi kütsü Galatia chapter 5 verse 25 lü süsü thomüzü. U rüpü na hüta lizo, rüpü po u chotha de, uzü ta tese, sizi sü Apostle Paul no kümülümiko tarho küba uko süsü ngoyi. Süna rüpü ceco ta küta ko sü, hiko hi kümülümi zhorüle küve süsü thibe pü no u zho ve kütsü, thelü müsa kütsü, zü thoma tho kütsü, mütsü kütsü, sürhü kütsü, unü kütsü, u zü küve u sü kürhü, kükhrüngo kümüzhe pono u chüpü no, Jisu Khrista zho no u thi kürünu sa pü no, küzüzü mu külürhü kütsü zho, süsü ulülü ba küta müsü ba. Mu thiza, ceco külü kümüdoko, cezo külü, cezo mhatho, cezo zhorüle küsü, süko sü khipü no u zhorüle thi sa sü kütsü, Ketholeshü no u cepo küba uko süsü ngoyi. Vele rüpü pü uzü ta küta sa, lelü kütsü, unü kütsü, u cüve kütsü tata yo. Süna Ketholeshü lü uko se ki, ima cholü mütha kemi küna no, Jisu zü no kürüthi vo kütsü ce. Süce sü unü ta, u cüve ta, veli, pü no rhüla sü no, rüpü lü no, uzü sü kümüza ta küta, lelü no, avu, ima cholü ta kütsü, unü ri no küsü kümüza ta tsü no, thi no, po te, tsütsü bi tü zo. Uko hi, tsü hi, Jisu hi, uzü ba mütai, pürüpü lü no, uzü ta küta na, ulü lü no, unü u cüve kre no, kümülümi küve thi tata ve kütsü uko süsü ngo ba. Süna uko hi, Khrista kümülümiko hi, müsoyo cenye, müsoyo mhase, tüyo küvo, rüpü mhaseko püsü u mhase thi no, rüpü po uzü ta no, rüpü po chotha no, rüpü po kükha no, hüta mo sü kütsü süsü ba zo. Süna, Ketholeshü Romiko chapter 8 verse 5 lü po kütsü no, tüyo mhaseko, tüyo küvo, rüpü mhaseko, khipü neko cene thi ba zo te, sizi küba uko süsü lü mo sü ba. Mu David no po kütsü, i a rüpü ceco khü theri müri kütsü no, thisie pü no, mü theri no, züka ni sa no, phu küta bi zo le, sizi sü po küba süsü kütho tü zo. Uko hi David bi rüpü ceco kütheri kümüre thi ta ma sü ba. Süna kütheri kümüre thi kütami, Bible phi ni sa kütsü, kücho thi ni sa kütsü, kühu ni sa kütsü, mha küve thi ni sa kütsü, zhopo thi ni sa kütsü, si kütsü zhorüle pü, uyo bata küto süsi mütsü müce zo. Süna, rüpü sü pono u hi zü sü, ta kütana u rüpü lü hü bate si. Rüpü se ko zü bate be. U kühü zhorüle, u mhathoe, u dzüpoe, u zhorüle, külü kümüdoe, süsü mütsü no, u zho tetu thie no, Khrista kümülümi kühü pü hü küba sü. Rüpü lü hü küba thama püte si. Uko süce sü lü ta ma sü ba. Catholic si lü ngo ki, Romiko chapter 8 verse 15, 16 lü se kütsü no, u pono Jehova nune thi kütana, Abba, Apo, sizi ve küta, süsü thite, sizi ba. Abba sü, upo kütho kümümi no tsüyo mo. Veli, ununu thonuko no Abba süsü tsü ve. Uko khisü Abba sizi tsü küve, süsü thi küta hi, kükhotho lüte. Pükayi küve kote, u müzinete, pü thüjoko khi no, u thüjo thie no, u nü hü küve süsü bate. Süna di thedi, u kümüne püne, u khrüshi, uko süce sü lü ma sü ba. U kümüre ne küta, cesü no kümüzhe, veli, künu kühü no, krokre ta to. Mha pü zü kümüde ti kütsü, küthi küni küsa küti lüzhe, thepü kürü ba sa mo no, tsü mhe zo no, u künü pü zü tühü küso the, küde thi ta küto süsü ba. Cesü lü no kümüzhe, vele künu no si ta lho. Süna Jisu po se. Sü, pü hici ba küzü lü no po kütsü. Neko cesü hilü kümüzhe zo to, vele ne nü te. I cesü mhuku te hu. Sizi po küsü bi. Ui, mha kükre kürü zü küsü, küthi küni, küsa küdi, thepü kürü thalü küsü, zü küsü ta shi, süsüna no. U lü sü kütsü, u lü kümüzhe kütsü, thi sa mo shi ve kütsü. Yese, thi za pü küba na kümüzhe se. Veli hihi, künu no, süpü sü zü küsü sa to mo te. Mu cesü lü kühü ce zo shi, Jehova rüpü pü no, u zü ta küta na, kürütülü, u lü lu. Kürütülü, u kümüne pü za chu. Pü müno pü rükra mu thepü la küve. Kumu mütü la küve. Süsü, kümülümi na no süsü ba zo. Mu süna. Kürhü hi pü hi no. Künü kha küsü likhu ta mo. Küku kha küsü likhu ta mo. Veli hi hi no. Kürhü rüpü pü. Püsü thama tsüsü küta uko süsü lü müsü sasü ma sü ba. Johan chapter 6 verse 6 lü no. Kürhü khasü kütsü o sü no rüpü zo. Sizi ba. Mu rüpü hi pü hi no. Pü kükui ba sa. Thama po rhü küto. Küla ki ngo küto. Thama po no, metüte no, kue no, thepue no, mha küve thi küto, rüpü, süsü, khapüsü, u tsüsü ve, si ba. Thüma hi thelü küde küto, süsü thi riri. Conviction, i küphoma mi pü ve, anya po, sizi küto sü thi riri. Veli, thüma lü kükre kürü tho, se kütsü ci, theyi ci, khrü küta pü zo shi, Jehova rüpü no, hiko metüko, zü phrava yo. Süna no, kürhü khapüsü tsüva no, sizi küla ki ngo küve kühü pü hü küta, rüpü, sü po no, mha küthi kürü metüko, chodeko Khrista no, utho u küphoma se no, kürhü khapüsü, thüma tsüva kütsü, uko süsü ngoi. Uko tütha. September hi püsü uko revival khri thi to le no po küba bi. Kühu kükrui kühu eno lülü bate. Thüma ko sü tsale thi eno unü phako thi küba kühu kükrui ngo. Kücho thi eno karü khuzo no uko mü püche u müzhe molo küba ngo. Küjo phra kütsü küphoma phra kütsü kükrui ngo. Mai ko hi, u kümüne pü no, kümülümi zü ta kütsü na hi kütso pü hi thi ba. Thajü early church likhu ta mo. Wesley neko tüce likhu ta mo. Welsh Revival pü vo kütsü mha kükro küde vote shi se. Süsü bie no early church tüce. John Wesley neko tüce revival pü vo kütsü. 1957-8 ce Chakhesang ce zülü revival vo kütsü. Sü pü rüpü sü tsü u dolü mhathi mele mülü ba zo. Mu rüpü hio pono u zü sü mhathi sa küto sü lü mo shü ba lu. Süna hice thacü thi küba bi, tsü thi ba we. God can do it again. Pü rüpü sü pü sü uko mütso la no, uko sü mha ngo mha to thi sala ve kütsü uko külü do ta hi khe. Thacü u Kümünüpü ne no kümülümi zü küta sü tsü u zü ta zo mo u kha ho. Veli uko u tü hi bi kütsü pülü hi Jihova rüpü po u lülü ba no u zü hü ba küta hio nü thie no hio züzü hio chotha lü phe küta na uko u so pü shi, di pülü kükri te shi, di pülü thathi te shi, tsü ntso mo küba u po u thathi kütso lai. Süzie no u tü hi bi kütsü pülü no u Kümünüpü kükre ngo kümüzhe cho süko se se lü kra müsü no u kütso la püsü u rükra la püsü u Kümünüpü chita chiti pü thüma pü nune küve pü thie no hüsa sü küto tso khri hi u mpe küsa la püsü u tsü khe, u surrender püsü u Kümünüpü tsü kütsü mi thi khe. Thüma ce co küve küku lü no thojo pü vo lo. Veli sizi küta ce uko rüpü lü no hü küba süsü thatü sü tato. U Kümünüpü po jo püsü mütüko tsülo. Müza.